Tha iad seo math fhèin aig deireadh na dìothaid. Tha iad nan suidhe air an stòbh is os a cionn smùid asta, fhad 's a tha daoine trang le sgian is forca. Tha ceithir soithichean beaga airson mìlsean smùide a dhìth, suathadh ime nam broinn agus an uair sin làn spàin mhòr de shiorap anns gach fear. Ann am bobhla a-nis, 65 grama ime bhog, 75 grama siùcar soilleir ruadh, leth-spàin tì brìgh vanilla agus pìc salainn. Buailidh mi sin air fad son mionaid no dhà le inneal measgachaidh. Cuiridh mi ugh ann is leanaidh mi orm ga bhualadh. Trì spàinean mòra bainne a-nis agus ga bhualadh gu luath. Cuideachd 100 grama flùr èirigh na dhà earrann. Deagh bhualadh eile agus bu chòir pàtraigeadh tiugh bhith sa bhobhla, deiseil son a chur dha na soithichean. Tha na mullaich a' dol orra 's chan eil a-nis ach am bruich. Dòirtidh mi beagan bùrn goileach ann am pana mòr, agus cuiridh mi soitheach cruinn cèic na bhroinn. Suidhidh mi na mìlsean air an t-soitheach cèic. Tha am mullach a' dol air a' phana agus fàgaidh mi e a' goil air a shocair fad leth-uair, a' cumail sùil air mus tiormaich am pana. Cho furasta an dèanamh, cho furasta an ithe.